Gyda machlud yr hael, cerddodd Chico at goeden Chiquito, ac yn ei freichiau, y pethau y bu'n ei casglu ers awr a mwy. Teino ddarn llathen sgwar o faint o groen byffalo ger llaw corff i fab. Yn araf ac yn ofalus, gosododd gorff Chiquito ar y croen byffalo. A'i gyllell, torodd dyllau ar hyd ochrau'r croen, ac yna lapiodd gorff y baban ynddo, cyn i gau a'i glymu. Cododd ef i'w freichiau, a cherdded at y goeden. O gangen i gangen dechreuodd dringo. Dringodd mor uchel ac y gallai, ac yna, pan welodd ffordd chfeiliog, gosododd y corff a'r amdo arni. Clymodd y corff yn sownd i'r brigau, cyn disgyn yn ôl i'r ddeiar. Cert lanau'r afon a chamu i'r dŵr. Gyda'i gyllell, dechreuodd hacio'r dorlan brithllyd o dan lefel y dŵr, pan welodd glai gwyrddfrown ar lafn ei gyllell arhosodd. Planodd y gyllell yn y dorlan a dechrau crafu a'i fysedd. O'r diwedd, pan oedd ganddo ddyrnaid iawn o'r clai, cerddodd i ganol yr afon. Diosgodd ei syrcyn, a gadael iddo fynd i ganlyn y llif. Yn araf, dechreuodd rwbio'r clai i groen hanner uchaf ei gorff, a phatrymau o linellau a chylchoedd cuddiodd ei frest a'i freichiau. Yn olaf, teino 2 linell o glai ar hyd i fochau ac ar ei dalcen. Golchodd ei ddwylo cyn mynd yn ôl i'r lan. Gafeilodd yn ei gyllell a cherdded at goeden Chiquito. O amgylch boncyff honno dechreuodd ei ddawns ryfel, a droddodd wrth isen yr oll a ddigwyddodd. Yna, estynodd ei gyllell i'w law dde, a dal ei law chwith tuag at gorff ei fab. Yr wyf i Chico, yn addo i ti Chiquito, cyn i'r gwaed hwn geilo, a chyn i'r clwyf droi'n graith, y bydd dial isen a minnau wedi codi braw ymronau milwyr y cyllyll hirion. Bydd dy enw di, Chiquito, yn plannu dychryn ac ofn y mynwes y cachgwn a fi yma. Chwibanodd ar gwmwl gwyn, a daeth hwnnw aton i fydd. Doedd o ddim eto wedi meddwl yn iawn sut i ddial, ond roedd ei holl gyneddfau ar waith. Mae'r doeth wastad yn dewis i amser. Mae'n iawn i'r gwaed ferwi, ond rhaid taro mewn gwaed oer. Roedd y daith yn ôl i Fort Defiance yn ormod i'r cyllillirion ei chwblhau mewn un dydd. Felly, fe fydden nhw wedi codi gwersyll rywle ar y Rio Grande heno. Ond yn gynta, fe fyddai'n rhaid iddo fo Chico fynd i'r ogof arfau. Tybed oedd y milwyr wedi ffeindio honno? Cobrin. Yn araf a gofalus aeth at yr ogof. Doedd dim ôl bod neb wedi bod yno. Yma roedd yr Apache yn storio'i bwyd at y geia ac yn cuddio'i harfau. Yn sydyn, cofiodd y stori am Barboncito'r Navajo yn creu hafog mewn gwersyll o filwyr Mecsicanaidd. Gwenodd. Estynodd gasgen o'r powdwr du a llond cawell lledr o flaenau seithau llym. Cododd Dix oddi ar ei gwrcwd a mynd i weld fod y 4 milwr oedd yn gwarchod y gwersyll yn ei lle priodol. Roedd miri lond y lle, a'r dychryn a'r sioc a fiasau arwynebau'r recriwts ifanc wedi diflannu. Rhywle y tu hwnt i'r afon clywai flaidd yn udo, ac aeth ias drwyddo. Roedd cnyd ohonynt wrthi. Rhaid i bod wedi aroglu presenoldeb neu glywed sŵn y milwyr. Troes yn ôl at y tân. A dyna pryd y clywodd pob un o'r milwyr y sgrech. Roedd hi'n sgrech aneuarol arallfydol i godi arswyd ar unrhyw un. Ferodd pawb, ond Dix. Gynnau! Gweiddodd ar ei ddynion, ond roedd y milwyr wedi parlysu. Yn carlamu tuag atynt ar farch gwyn roedd Indiad. Roedd o'n chwifio rhaff uwch i ben, ac ynghlwm wrth honno roedd casgen fechan.
Yn y gasgen roedd hanner can palad yr dir wedi pacio'n dyn mewn powdwr du. Sgrechiodd drachefn. Yn dilyn I sgrech, roedd o'n gweiddi eto. Chiquito! Seithwch I geffyl! Ond doedd neb yn gwrando ar Dix. Roedd pawb wedi syfrdanu bod un Indiad yn ddigon ffôl I reidio'n syth amdanyn nhw. Taniodd un o'r gwarchodwyd I reifl ond methodd ei ergyd. Yna, roedd y ceffyl gwyn a'i farchog ar ei gwarthaf, gydag un Chiquito arall. Hyrddio Chico'r gasgen i'r tân. Carlamodd drwy'r milwyr ac yna goleuodd y nos. Taniodd y powdwr a ffrwydrodd y gasgen. Mewn eiliadau roedd sgrechiadau'r milwyr yn rhwygo'r nos wrth I fidogau dir dorri a malirio cnawd, tynnu gwaed a chwalu esgyrn. Roedd dwsinau yn gorwedd ar lawr wedi clwyfo ac eraill wedi byddaru gan y ffrwydriad, yn gwasgu dwylo i'w clistiau a'i pennau. Erbyn hyn, roedd Dix wedi tynnu I bistol. Gwelsai'r Indiad yn disgyn yn y ffrwydriad, ond rwan roedd o'n ceisio crafangu nôl ar gefn I geffyl. Ceiodd Dix un llygad ac anelodd. Taniodd un ergyd a disgynnodd cwmwl gwyn. Mewn chwinciad roedd 2 filwr wedi disgyn ar ben Chico ac yn ei ddal yn gaeth. Clymwch o, a 2 ohonoch chi i'w warchod. Feddeliwn ni a fo yn y munud. Cyfarthodd ar y milwyr. Yna troes yn ôl at y tân, rhegodd. Doedd yna ddim tân. Dim ond twll anferth yn y ddaear, a chyrff a gwaed yn llanast dros y lle. Na, llefodd hael y bore. Na. Ma'n o reit. Ti'n saff. Y fi, Manuelito sydd yma. Roedd y llais yn dyner a chysurlon. Rhaid I mi weld a wyt ti wedi brifo. Yn araf ildiodd hithau. Os rhywle'n brifo, os gen ti boen? Atebodd hi ddim. Dim ond gorwedd yn o'n llipa lonydd. Gallai Manuelito weld ei bod yn gleisiau byw. Golchodd ei gwddf, ei hysgwyddau a'i bronau, a phan dynodd ei sgert, fe welodd gnawd llipau stumog, a'r llanast oedd ar ei chliniau a brig I choesau. Nid olion genedigaeth yn unig oedd yno. Merch anwyli, llefodd. Fe gest blentyn. Fe gest hefyd ddolir. Yn araf, cododd hi yn ei freichiau a'i chario at yr afon. Penliniodd yn y dŵr a rhoddodd hael y bore I orwedd yno nes gorchuddio ei chorff. Yn araf bach, fesul tipyn, golchodd ei chorff yn drwyadl, cyn ei chario nôl i'r lan a'i gosod I orwedd ar y croen buffalo. Rhoddodd y flanced drosti. Edrychodd ar ei wyneb. Rhoi law ar ei thalcen a gwenu. Cysga di machu. Fe fyddi di'n well ar ôl cysgu. Ond ddywedodd hael y bore ddim byd. Dim ond edrych yn syth o'i blaen. Rhythu un man. Roedd Herero wrthi'n paratoi bwyd pan ddaeth Manuelito ato. Ydy hyn ddrwg? Mae rhywun wedi ymosod arni. Mae rhywbeth hefyd wedi digwydd i'r plentyn. Wyt ti am I ni chwilio? Ysgydwodd Manuelito I ben ac edrych tu ar nen. Mae yna rai oriau o olau hael eto. Efallai y byddai'n well I chi ddychwelyd I geinant dy teulu. Mi ddo fi a hael y bore wrth yn pwysa. Mae'n well iddi orffwys rwan. Bu Manuelito'n eistedd wrth ymyl hael y bore am gryn awr cyn iddo glywed sŵn ceffylau, estynodd yn syth am ei reifl, ac edrych trwy'r coed. Roedd Herero a'r gweddill yn dychwelyd atynt, ond roedd rhywun arall gyda nhw, hen wraig. Pan gyrraedd asant, disgynnodd y pennaeth oddi ar ei geffyl, cynorthwyodd yr hen wraig I wneud hynny hefyd, a chamodd y ddau at Manuelito.
Manuelito, dyma Cwana. Mae ganddi stori i'w hadrodd. Ymhen rhyw hanner awr fe ddaeth yn amlwg fod cyrch Chico wedi creu hafoc. Roedd 15 o'r milwyr wedi marw, a 12 arall wedi clwyfo'n ddrwg. Roedd Dix yn gandryll. Roedd un peth yn sicr, bydda'r Indiaid yna'n cael ei heiddiant. Wedi tendio'r cleifion, galwodd ar y gwarchodwyr i ddod â Chico ato. Deithant at Dix. Roedd yr Indiad wedi glymu ar haff a'i ddwylo at ei blaen iddo. Crocwch o, syr! Fe ddeddyliwn ni am rhywbeth arall i'r bastad coch yma. Edrychodd Dix i fyw llygad Chico. Pwy wyt ti? Roedd y llygaid a syllai'n ôl arno'n oer yn ddideimlad ac yn gwbl lonydd. Idodd y bleiddiaid eto ac aeth ias arall drwy gorff Dix. Cododd Dix i wn a daeth at Chico. Gwthiodd ei wn i geg y llanc a thynodd forthwyl y pistol yn ôl yn araf a'i fawd. Gwenodd yn greulon ar Chico. Os oedd o'n disgwyl gweld ofn yn y llygaid gleision, roedd o'n siomedig. O'r tu draw i'r afon daeth ido'r bleiddiaid eto i glistiau Dix. Cododd ei ben a thynnu'r gwn o geg yr Indiad. Roedd wedi penderfynu sut roedd hwn yn mynd i farw. Yn sydyn, tanio ddwy ergyd un ar ôl y llall i benaglinia Chico. Llithrodd yn tair llawr. Gadawodd Dix ef yno gyda'i warchodwyr a mynd ar ôl i ddynion at yr afon. Beth nawn ni ar Indiad, syr? Gweiddodd un o'r dynion. Mae'n rhaid i ni osod esiampl. Esiampl i bob Indiad. Dowch â fo yma. Cerddodd Dix at goeden. Cododd ei olygon at y gangeng isa. Yna, gweiddodd ar un o'r dynion. Estyn raff i mi. Taflwyd raff iddo. Agorodd hi'n ofalus a'i throichi uwch i ben, a nelodd at y gangeng isa. Gweddai amryw i cymeradwyaeth. Credent y byddai Dix yn crogi'r Indiad. Llusgwyd Chico at fôn y goeden a gosododd y milwyr ei hunain mewn cilch o'i amgylch. Roedd Dix erbyn hyn wedi rhoi cwlwm rhedeg yn un pen i'r haff. Edrychodd ar y milwyr. Roddodd dro crwn cyfan cyn dechrau siarad. Neithiwr, daeth hwn i'n gwersyll ni, a lladd ein cyfeillion. Fe fydd ei seithi'n rhy hawdd. Fe fydd ei grogi'n rhy hawdd. Gwnaeth arwydd ar ei ddynion i ddod â Chico ato. Hanner llusgwyd hwnnw ato a'i daflu wrth draed Dix. Clymodd yn tair ddolen am ei ddwy droed a'i thynnu'n dyn. Codwch o hogia! Gafeilodd amryw yn yr haff a chodi Chico gerfydd i draed. Digon! Gweiddodd Dix, pan oedd pen Chico rhyw lathen o'r ddeiar. Rwan, clymwch yr haff, yn sownd yn y goeden! Wedi iddyn nhw'n wneud hynny, estynodd Dix i gyllell. Mae hwn yn mynd i farw'n araf hogie. Fe gaeth o oriau i bendroni dros yr hyn a wnaeth e. Glwsoch i'r bleiddiaid yn anidog yn efach. Wel, pan reidiw ni oddi yma, fydden nhw drawn ara bach, dilyn eu trwynau, a beth ffinden nhw? Yn hongian yn fama. Fe fydd yna bryd, ffres iddyn nhw. Plygodd ar un pen glin a gafeilodd yng ngwallt Chico. Cododd ei ben yn sydyn a daliodd ei gyllell ger ceg yr Indiad. Mi ddysga i ti be di diodde'r diawl bach, a gobeithio daw rai o dy ffrindiau di hibo i weld beth sydd wedi digwydd i ti. Gyda hynny, rhoddodd flaen i gyllell yng ngheg Chico, a chydag un symudiad sydyn, rhwygodd i dafod a'i gyllell, nes roedd gwaed yn ysboncio o'i geg. Cododd gwaed o foddhad o blith y milwyr. Ni ddaeth yr un sŵn o geg Chico. Dim ond llif cyson o waed. Mi awn ni, medda Dix. Gadwch i'r bleiddiad gael llonydd i fita.